Nanhte nan nau ni hpe nu yu taw nga ai, grai laklai taw nga nanhte ni, nta langai kaw sha rau nga na, shada da she n mai shaga hkrat hkra hkra gaw, hpa baw ni byin da i? Tsun yu mu, nanhte hpa baw byin taw nga, tsun yu nu hpe. E lai, kadai chyawm mung ngai tsun na nga, ndai mahka ni mung byin wa gaw, hpubawk na majaw rai. Ndai nta kaw shi madu yin gaw, mani mung lai, na anhte na amyu ma gaw shapraw wa ya, dai sha nga gaw aba na amyu ma gaw shapraw wa ya, nu gade nang le nu, anau ni yawng hpe gaw shapraw na ngaw taw re lu nu e, atsawm tsun da u lu. Hpa taw ma la? Mani byin ai manghkang gaw, ma ni shada da byin ai hpe, anhte hparan taw nga gaw, dai nanhte a hpa n jang jinghku wa sa shang shaga a majaw, manghkang gaw kaba wa nga nga. Bai na dai nanhte na jinghku wa nta gaw, atsawm rai nga shadu i, nu hpawk hpe mu wora ndai rai hkan shaga taw re lu. Bai na, hpu hpa na jinghku hpe tsun ai ngu gaw, dai jinghku ni gaw diwi ana lu nga wa taw, dai diwi ana wa nta wa nga yang gaw, yawng hkan e kap wa na nga la. Ngai tsun ai hpa lai ai lam, hpa shut ai lam n nga lu. Ano, anhte shut taw ga ai. Nang jaw na anhte shut taw ga ai taw ga ai. Ma naw ya ma la ram. Anhte nta ning shut e. Ma la nang ma zem mu. Nan hkaw na anu na shawng wa, ga ni ga law nga na hkum, hkum hkum ram taw. Nan nau ni hpe gaw nu gaw, mau mu mau, yawn mu yawn dik sai. Ma ni ma n rai sai. Nanhte dinghku hte, kashu kasha hte pyi rai sai. Gara hku na dai hku shada da wa, rau n ram, n chye tsawra hkat nga n ta? Nu byin mayu ai, nu ra sharawng ai gaw, nu a kasha ni, kanam ni, kashu ni hte ndai dum nta ngai kaw sha, wu wu di di, nu si ai ten du hkra rau nga mayu re lu. Dai gaw nu ra sharawng ai lam re lu, nanhte dai chye da mu law. Nanhte hpe nu gade ram tsawra ai, nanhte chye chyalu rai na re. Nanhte kaba ai ni, dai hku nga yang tu, kaji yan hpe gara hku di na? Ya gade n na yang, dai yan ma dinghku de sa na law? Ya matu ma 13 tsaw hpe, nu sa jahkrum ya rit nga tsun taw sai. Ya hpawt ni hpawt dinghkan nu sa jahkrum shaga na re. Ya mamun na dama hte mung, ya nu hkrum shaga na matu shaga tawn da sai. Dai mamun na dama ni du shani, nu sha yan ngai nang, nu na makau kaw nga ya marit, nang gaw kasha kaba alat yan re. Dai majaw nu asan sha tsun mayu ai. Ngai nam ni hpe ma, moi gaw nanhte hpe grai tsawra na, byin shangun mayu majaw tsun ai re. Nanhte myit n pyaw ai ga ni mung gaw lawm mat na re. Rai timung, moi hpe chye na ya mu, mara raw ya marit. Ya lani mi nanhte kamoi shara kaw du ai shani, nanhte ma chye wa na re. Nu tsun mayu gaw dai sha re. Nanhte nu hpe kaja wa tsawra ai. Nu hpe nanhte chyeju dum ai nga yang, chyeju hte nu na ga madat ya marit. Nu byin mayu gaw dai langai sha re. Nye kasha ni, nye kashu ni, kanam ni hte a pyaw sha rai na, nu rau nga mayu ai. Chye na i, nu sha ni? Nu tsun mayu gaw dai sha re. Nang hpe ngai tsun da chyalu law. E, nang hpe ngai man ni na tsun chyalu yaw, nye kanau hte myit n hkrum ai ngu, ngu nna, na baw nu na nye kanau hpe malap kau ngai tsun da chyalu re law. Apa hpa ni tsun taw ma ha? Na magup pat tau. Kaya, ma ni lam rai jahta yu ga ngu na sa re wa, tinang nta shawng nnan du ai manam hpe wa, dai hku hkap ta wa ngu ma nang wa. E, ndai manam gaw ngai shaga da manam nga n le, dai majaw hkap tau na lam n nga, hkap hkalum na lam n nga, nanhte sa wa lam nanhte bai wa mu. Akang, ma nang gaw grai sai sharai nga, masha kaba hpe masha kaba zawn n nawn, hpa baw re ai ma. Zami. Wa wa hkun u, na manam e. Apa, ma ni tsun taw ma. Apa. Ma ndai grai sai nga le. Ndai hkungga gaw anu ni gara hku shahka na nga, sa wa na hku di saga. Hpring naw le anu. Gara hku jahkring ma, ndai ni masha hte gara hku matut shahka na law. Nu sha e, anu ni hte gaw gara hku mung n mai byin ai law. Anu tsun yu a le, anu e. Gara hku atsawm shahka na, ndai hku shahka taw nga, gara hku shahka na. Sa, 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 wa na hku di saga. Wa saga law, wa saga law. Sa, sa, sa. Atu. Madu, Madu, dai hpa baw re ma na? Hpa re hpa ma dai? Nu, dai ni hpa di dat ai? Hpa baw chye di na ma, hpa baw? Nu naw chye. Hpa baw ma, na hpa baw tsun mayu ma? Anu tsun yang, atsawm tsun ya na nga? Sa tsun ya sai le, shi chyawm e ga shahka n pyaw nga gaw, nu gara hku matut shahka na ma? Shi ma le, nu masha kaba le, shi tsun ai mung hkra na ga du le, nu. Masha kaba hpe, masha kaba zawn n chye shahka taw ai, nang n mu i, nang n na i na? Rai timung, shi hpa kamsham hku n chye gaw, nu a dai hku sa tsun da nga. Aw, tinang kanu hpe re n hkoi nga shaga hpe wa, nang wa, n mu sa mu, dai hpe wa. Ya anu sa tsun dat ai kau sawng ma sai nu. N chye, n chye. Shi wa ngai na tsun tsaw nnan le nu e. Dai daram ram sai ga shaga n chye masha hte nu gaw jinghku n kam daw lu, hpa hkum tsun. Anu ra na nu hkyak ni re le, ngai ra na sha hkyak ai le nu e. Hpa byin ma nu? Hpa chye byin na ma? Taw shi sumsaw na kahpu hpe sat jahkrum shaga ya ri nga na, ya dai ni nu sat jahkrum ai le. Ga shaga n pyaw pyaw wa, goi ye goi ye sai wa, masha kaba hpe mung masha kaba zawn nawn, gara hku matut shaga na ma? Dai hpe pawt taw rai nga na nnau gaw. Nu she rai nga le masha kaba zawn e man n san ai. Taw shi madat yu, na nnau tu hpe shi madat yu ndai wa. Wa sanu, wa sanu, nang wa, sa su. Aka, ka, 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 nan nau ni mare ngai myu myu. Ya hpa baw hpe rai wa na maw na mi n chye. Haka, baw machyi si kaba rai sa ai. Ya na zawn lu hkrum ai grai kabu sai ning e. Ma dan awng hpe gaw masha nan n lu hkrum shaga timung, ma mun nau shahta na, myit kaw nan hku hkau taw sai rai nga ai. Kabu sai, kabu sai. Ning e, ngai mung dai hte maren sha re, ma tsawm htap ai lam, myit su ai lam, bungli shakut ai lam, ma Dan Awng tsun dan ai majaw yawng chye taw nga ai. Ya bai sa mu yang, grai tsawm ai ngai nam she rai nga ai. Anu ni mung shi sha ndai ngai sha nga re nga, kahpu ni mung grai tsawra, dan ngang jawng ngut ai kaw na, gara de ngu n sa shun ai, sumtsan de ngu kalang ba shi hpe n htat ga ai. Nang ya gaw kanu na lagaw lada tai na ya, dalang magam bungli hpe shi hpe ap da rai nga, shi mung grai shakut nga lu ai. Dai re majaw ning, ngai hku na yaw shada tawn da gaw, ya anhte mayu da ma shaga ngut ai hpang, hkungran ngut ai shaloi i, ma Dan Awng hku na, anu ni hte rau sa nga na hpe, ngai gaw dai hku ra sharawng ai, dai hku yaw shada tawn da le ning. Ning e, anhte Wunpawng htunghking hta gaw, ndai zawn re kahpu kanau law ai nta gaw, da ma shang ai ngu gaw, n nga ga shi ai. N nga ai gaw chye le, ning e. Rai timung, ya prat madang dep sai re majaw gaw, yawng mung mungga chye ai, Hkristan ni hkrai re ngang gaw, atsawm bawngban na yawng myit hkrum yang gaw, mai na kun ngu hka rai nga le. Nu wa mung kanau yang hpawng myit pyaw na matu, htunghking nga ai hte maren galaw yang gaw, grau dap htuk na kun? Nang gaw nu la lam n chye zawn nga, nu gaw ahprawng nga yang galoi achyang ahkyeng ni galai ma. Nan nau ni hpe nu a myi npu kaw sha tawn da mayu ai. Nu a, nu hte tsan ai shara gaw, gara hku mu kadai hpe ma nu n lu dat ai. Nu a shinglum ai singgawm npu kaw nan nau ni yawng nu hte rau nga ra ai. Ya ma Ngun Shadam shi sha langai hkrai sha gaw re hte, gara hku sumtsan de dat na ma. Nang kahpu kaba alat re ngu na, nang hpe nu kam nga yang, nang wa she grau sawng taw ngu. Awng e, nu mung nang hpe gara de n kam nga shangun ai, nu mung kasha shingtai langai sha lu ai re majaw gaw, n mai byin na re. Na wa mung gara hku myit hkrum na n re, nu myit dik ai, tsawm htap ai, mayu kasha tam ya na, myit n pyaw hkrum rai yaw, wa na hku sha di saga. Anu, atsawm lu tsun ya le. Amu e. Ngai nam e, nang hpe gaw grai tsawra ai, rai timung, na nu gaw htunghking hpe n chye lang ai majaw, anu ni kawa gaw htunghking hpe manung shadan let, woi awn taw nga ai re majaw gaw, n mai byin na re. Sa, wa saga. Anu. Amu e. Amu. Au. Anu! Anu! Hpa baw ma? Anu nang na majaw re yaw. Nu hpe hpa baw nga taw nga na? Anu nang she hkrum mayu ai. Hkrak sai nga na ngai hpe woi sa shun ai le. I la hpa re? Anu nang ya ngai hpe galaw da daw. Ya jahkrung ai. Ngai kadai ram mi ma kang ai anu. Nye kasha hpe ngai sumtsan de n kam hpang ai majaw ngai tsun ai le, hpa baw ra ma? Anu nang sumtsan n kam hpang ai n mai le anu. Amun mu, aten du sai le, ram sai le, num wa ra sai le. Jaw nga le, kanau tsun ai rau. Anhte gaw Jinghpaw htunghking hte nga ai hte maren galaw yang gaw, grau htap htuk na rai nga le. Ngut yang mung, nta gaw mung, an nau ni la kasha mali ting naw nga shi e. Ya, atsin rau, ngai pyi naw, buga kaw na jaw da nta gaw htawt nga na ngu na pyi, myit da dai, anu hpe n tsun byin shing nga. Ngai shangai da kasha ni wa, ya na de, num la de seng na yang. Anu na na tsawra myit naw tinggyeng hte dai gaw anu chye dai. Anu chye dai. Nta ting gaw anau ni yawng shani shagu ngu na ram. Amu ni rau kyi taw tim galaw hkat taw na anu chye. Anu na na tinggyeng ni ram jaw le. Anu na tinggyeng ni ram jaw le.